El bruxismo es lo que comúnmente denominamos apretar o rechinar los dientes. Afecta entre un 10 y un 20% de la población y lo detectamos gracias a las facetas de desgaste que aparecen en las superficies de los dientes. La edad más común de inicio en el bruxismo es entre los 17 y los 20 años y la remisión espontánea se produce a partir de los 40 en los casos más crónicos, lo que no significa que no desaparezca en algún momento de tu vida. Las causas más frecuentes del bruxismo son dolor de cabeza y oído, tensión y dolor en los músculos masticatorios, tensión y dolor en la articulación temporomandibular, el estrés, la tensión y trastornos alimenticios. El principal tratamiento del bruxismo es la férula de descarga. La férula de descarga es una placa que colocamos en una de las arcadas dentarias, normalmente en la arcada superior, y lo que hace es evitar el contacto entre los dientes. Al evitar el contacto entre los dientes, el desgaste es menor, la tensión de los músculos masticatorios y de los músculos del cuello es menor también y la colocación de la articulación temporomandibular es la correcta. Nosotros recomendamos la visita al odontólogo cada 6 meses o un año para el ajuste de la férula, además de visitas continuadas al fisioterapeuta para relajar los músculos de la masticación. También es recomendable hacer ejercicio físico y como truco para relajar la mandíbula en los momentos en los que somos conscientes de que estamos apretando, poner la punta de la lengua en el paladar justo detrás de los dientes.